Piancilna a lian 13. Abram le Lot kikhen. Tua ahih ciangin Abram Egypt panin amah le a zi, ama neih khempeuh le Lot zong tawh Negeb gam lamah paito hi. Abram in ganhing, ngun le kham hau mahmah hi. Amah Negeb gam pan kipanin Bethel ciang dong a kipat cil a, ama puanbuk a omnasa mun Bethel le Ai kikal a masa a biakna tau khat a bawlnasa munah khualzin in a paisuak hi. Tua lai munah Abram in Topa tungah thu ngen hi. Abram tawh a paikhawm Lot in zong tuuhon le ganhon le puanbukte nei hi. Tua ahih manin mun khat a tengkhawm dingin leitangin amaute gel vak zo lo hi. Bang hang hiam cihleh amau neihsate tam mahmah ahih manin amaute tengkhawm thei lo uh a, Abram gancingte le Lot gancingte kitawng thei zel hi. Tua hun laitakin Kanaan mite le Periz mite tua gamah teng uh hi. Tua ciangin Abram in Lot kiangah, nang le kei kikal, nang gancingte le kei gancingte kikal ah kitotna omsak kei ni. Bang hang hiam cihleh eite a kibeh ihi hi. Na mai-ah gambuppi om hi lo ahi hiam? Kei kiang panin nangmah paikhia tawm in. Nang in veilam na lak leh kei taklamah ka pai ding hi. Tua ahih kei leh zong nang in taklam na lak leh kei veilamah ka pai ding hi, a ci hi. Lot zong khuadak a, Jordan gun kuam mun khempeuh in limtakin tui ngahin Topa huan hitaleh Zoar gam a Egypt gam tawh hitaleh kibang hi, ci-in mu hi. Hih pen Topa in Sodom le Gomorrah a suksiat hun ma ahi hi. Tua ahih ciangin Lot in ama adingin Jordan kuam khempeuh teel a, Lot nisuahna lamah a pai hi. Tua ahih manin amaute kikhen tuak uh hi. Kuam sunga khuapite lakah Lot tengin a puanbukte Sodom ciang dongah khinin a om laitakin Kanaan gam sungah Abram teng hi. Tua laitakin Sodom mite migilo hi a, Topa tungah nakpi taka a khialte ahi hi. Ama kiang panin Lot a paikhiat khit ciangin Topa in Abram kiangah, khuadak to inla, nangma omna panin leilu lam, leitaw lam, nisuahna lam le nitumna lam en in. Bang hang hiam cihleh na muh gam khempeuh nang le na suan le khakte tungah kong pia paisuak ding hi. Na suan le khakte leitung leivui zahin tampi ka phasak ding hi. Mi khatpeuh in leitung leivui a sim theih leh na suan le khakte zong kisim thei ding hi. Ding inla, gamdung gamvai kantanin pai in. Bang hang hiam cihleh nang tungah kong pia ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Abram in a puanbuk khinin Hebron gam sung Mamre tawsawte gei-ah hong pai-in a teng hi. Tua lai munah Topa adingin biakna tau khat a bawl hi.